Izuzu masiyenze ibe masiyenze 17 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi yaka 10 o'clock sincokola noNontyatyampho Makhaphela from Yinjongo Yesizwe. Namhlanje ke sincokola phansi kwesihloko esithi Consequences of Domestic Violence on Children, iziphumo zobundlobongela okusekezelwe kwisini ingakumbi kubantwana okanye abafundi. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Enkosi Xhuma, enkosi kuwe, ndibulela ngethuba. Sorry for into yami ye-connection. Ndinengxaki ne-network. All right, it's okay, Sister Kongxaki. Sisi, namhlanje sithetha about consequences of domestic violence on children. What is that? Okay. Ndiyabulela ngethuba. Msasazi, enye yezinto endifuna ukuyikhumbuza abaphulaphula emakhaya ukuthi siphila kwilizwe elinobundlobongela. Obu bundlobongela buqala apha emphakathini kuba buphembelelwa zizinto ezithile nengxaki esijongene nazo sililizwe. Kodwa nabazali, nathi singabazali, kuba khona ukungavisisani apha endlini. Lento siye siyibiza ukuthi yi-domestic violence. And i-domestic violence kukungavani kwabantu abazalanayo okanye abashera ispace. So ufumanisa into yobana ngokuba khona kwengxwabangxwaba nazo zonke izinto ezenzekayo zichaphazela abantwana direct, ngelinye ixesha zibachaphazela abantwana indirect. So loo nto ufumanisa into okokubana xa umntana ekhulela phantsi kwesimo sabazali nefemeli engavaniyo, igqibela seyimphazamisa ngokwendlela enza ngayo esikolweni okanye adibana nayo okanye ahlangane nabanye abantwana. Ufumanisa uba lo mntana as ebasesikolweni unendlela yakhe abehavior ngayo because of iziphumo zezinto ezenzekayo ekhaya. Mhlawumbi uzawuthi omnye umzali Nontyatyambo siyayenza iyenzeka lento apha endlini but asi-understand okanye asiyihoyanga thina ubana iyam-affecta umntana. So sizibona njani okanye what are the contributing factors ezenza into yobana ezicontribute kwi-domestic violence? That's what I'm trying to say. Okay, mandiphinde ndiyicacise into ethi xa sithetha nge-domestic relationships, i-domestic relationships ngabantu abatshatileyo, ngabantu abohlukeneyo abadivosileyo, ngabantu aba-engagileyo, ngabantu abadeyithayo abakwi-relationship, idibanise nabantu abangasavani ngelinye ixesha abashera umntana. Ndiza kwenza umzekelo oqhelekileyo apho uyawufumanisa into yobana if mna nomntu ebendithandana naye okanye benditshate naye besinabantwana and then saze sohlukana thina, asiyenzi kakuhle lento yokubambisana ekukhuliseni umntana. Ufumanisa uba omnye utsalela ngapha, omnye utsalela ngapha. Yonke lento esiyenzayo sisebenzisa umntana ukulwa ii-battles zethu. And into ye-violence xa kuthethwa njenge-explanation evakalayo into yoba udlame kukwenza into intentionally, usebenzisa amandla nawo, usebenzisa i-physical force ngelinye ixesha, okanye udinaya umntu izinto ezithile kuba ufuna ave kabuhlungu. So akekho umuntu onothi le nto ayenzayo akazazi iziphumo zayo, nalo ulixhoba layo uawe ngayo. And if wena mntu ulixhoba layo le violence iyakuhlukumeza wena, it means nalo mntana uyijongileyo le nto okanye amanye amalungu efemeli ayijongayo ayiwitnessayo le nto iyaba-affecta indirect or indirect. And ngelinye ixesha umbona njani umntana ophazamisekayo ngayo le nto? Ungumntana othi xana kufuneka asocializile, athethe nabanye abantwana, adlale nabanye abantwana, abebuzibuyisa yena, angaparticipate kwizinto ezenzekayo even nasesikolweni. And I think njengento yobana abantwana bevalile izikolo kwizikolo ezininzi, umntana uyambona nalapha endlini, it's either indlela behavior ngayo. So it tells into yobana ikhona into eyenzekayo, kuhlukumekezeka kwakhe kwalapha endlini okuthe kwamchaphazela ebekusenzeka ngexesha elithi. Xa mhlawumbi kufuneka kuphume ii-results zesikolo ekufundeni, ufumanisa uba imfundo le yakhe akaparticipating ngendlela efanelekileyo njengabanye abantwana, uyafeyila esikolweni or ezinye ii-subjects zakho very slow kuzo. Ndiyayithanda le ndlela uyicacisa ngayo. I want us to touch based on indlela ke ngoku emchaphazela ngayo lo mntana apha ebudeni bokukhula kwakhe. Ithini la attachment ufikelela njani,
sinavigate kanjani okanye simnceda njani lo mntana into yobana okay siyakubona ngokubana you are affected by yonke le nto yenzekayo esikolweni ungumntana ozi-isolathayo nalapha endlini njengoba kuvalwe izikolo siyaqaphela into yobana noma kukho into ezii-snacks ezingaqhelekanga in fact ezenzekayo kulo mntana simnceda njani to avoid into yobana akhule nayo le nto sibone engunontyatyambo omdala ona-40 years old but oseneza child traumas awayezifumene through i-domestic violence. Okay. Asizukwazi ukuqaphela abantwana bethu. Ndidla ngokutsho ndithi singabazali abaxakekileyo chuma, singabazali abangahoyanga iziqu zethu, singabazali abangakhoni ukudila nezethu traumas sibadala singaka. So if kunzima wena ukuthi uzihoye ukwazi ujonga izinto ezenzeka kuwe uzamnceda njani umntana wakho? Ngelinye ixesha ufumanisa uba ukwidenial ungumzali ngezakho izinto ezi-affecta wena. So kunzima ukuthi umkhathalele umntana. But ke ngondifuna ukuphinda ndiveze ezinye impawu eziye zibe khona. Abantwana bethu bazibhuli, abazali okanye umphulaphula emakhaya. Ndicela into yobana ahamba ye kwi-early childhood center preschool ayojonga indlela abantwana babehavior ngayo, and akekho umntana ono-behavior in a certain way engakhange ayibone. Abantwana bethu ba-observa izinto abazibonayo zisenzeka. But uphinde ujonge abantwana base-primary school, ujonge indlela i-bullying engayo eMzantsi Afrika. Izikolo zaseMzantsi Afrika zinabantwana abasuicidal, zinabantwana abazi-bullies. Loo nto yenye yeziphumo ze-domestic violence abayi-experiencer emakhaya. So ufumanisa uba umntana ngelinye ixesha uyazama ukuzibulala, ngelinye ixesha ufumanisa uba umntana uyazisika kuba goa through izinto ezithile. Ufumanisa uba thina singabazali sabanala nto yokuthi uthanda i-attention. Ewe mhlawumbi i-attention yokuthi umntana makancediswe ezintweni ezithile. Ngelinye ixesha umntana uyaphazamiseka ube ngumntana ophakuphaku, or umntana ofika encanca iminwe, okanye xa ebona into engathi yamothusa ahamba yozifihla. So it tells into yobana lo mntana zimpawu ezimbonakalisayo ukuthi unengxaki ekhona. If lo mntana usesikolweni ngelinye ixesha ufumanisa uba ungumntana ozichamelayo, seka kwi-age ethile ebimela into yobana uyakwazi ukubamba umchamo axele, ungumntana ozawuvele nje asuka azichamele. So zininzi ezi zinto zim-affectayo umntana, and xa ekhula umntana it's either uzokhule nobundlobongela engenantliziyo yabanye abantwana. Ufumanisa uba nendlela acinga ngayo ayiyo ndlela egabaleleyo ecingeni because unezinto ezimxinileyo esakhula. So indlela abantwana aba-affecteka ngayo from an early age ibaphazamisa nakwindlela yokuzicingela nje bengabantwana nasekukhuleni. Ufumanisa uba umntu ngelinye ixesha usenoba violent kwiqabane lakhe xa esekhula, or abanye bakhethe bona laa nto sithi ngabantu aba-selfish, because ufilisha into okokubana ilizwe khange libe available ukumkhusela ezintweni ezininzi. And i-depression yeyona nto ecommon eyenzekayo, i-mental health. And i-question kukuthi urhulumente wenza ntoni ukuncedisana nabantwana, ukukhawulelana nabantwana abagoa through i-mental health. There are social workers ezikhona ezikolweni, but not zonke izikolo zinazo i-social workers ezinokuthi zincedisane nabantwana. So I think urhulumente ne-stakeholders zinomsebenzi omninzi wokuncedisa abantwana ukukhawulelana nezinto abagoa through zona. For an example, i-social media is playing a big role ekutheni abantwana basebenzise i-social media to share i-frustrations zabo. It's just that thina singabazali asinalo ixesha lokubamamela abantwana bethu. If ndikuva kakuhle uthi stakeholders and urhulumente unoxanduva olukhulu to make sure that they support aba bantwana. I-question nami ibizawubuza into yobana zeziphi ezi resources, so iphendule. But do you think into yobana as resources zikhoyo zi-available for gender-based violence victims zi-enough? Because you've mentioned into yobana kukho i-social workers ezikolweni but not zonke. So what happens kwezi zikolo zingenazi social workers? And ndiyafuna ke ukuyizisa ekuhlaleni, thina siyi-community ithini i-responsibility yethu ukuthi make sure into yobana xa sibona into yobana kukho lo mntana unale ngxaki yeyiphi indima esiyidlalayo thina ukucreate a safe space for abantwana bethu?
Okay, programs zikhona. We've got policies eMzantsi Africa. We progress when it comes to developing program. I mean, policies ne-legal frameworks. Ndizawuthetha ngenye yenkqubo zikarhulumente under i-Department of Social Development. Bane-manuals ezidevelophiweyo phayana ezijongana nomntana as an individual, zijongane nomuntu at an interpersonal level in terms of how you communicate with other people, zijongane ne-community. So ndizakwenza umzekelo ngezinye ze-programs ezenziwa i-Department of Social Development enikeza i-NPOs, non-profit organizations, imali nokuthi baplace ama-social workers in their institutions so that bakhona ukunceda abahlali nabantwana ezikolweni. One of the programs that we were implementing under any organization ekuthiwa yi-Face It Africa apha eRhawutini, yi-organization ibisenza iprogram ebantwaneni under i-Department of Social Development, meaning bebesenza iprogram ekuthiwa you only live once, uyolo besenza ichomi ekuqinisekeni into yobana umntana uyanikezwa ithuba lokuthetha ngengxaki nazo, kusetyenziswa ii-manuals ezilingene ukunikeza ulwazi emntaneni. Kukhona ii-programs for i-community and especially to the traditional and cultural leaders ebizwa into yobana yi-the rock leadership, that is the manual. Kuphinde kube khona enye iprogram eyenziwayo ekuthiwa yi-community capacity enhancement, which is iprogram ejongana nabahlali eqinisekiseni ukuthi umntana xa efundiswa ngokwazi umzimba wakhe nokwazi indlela yokuziphatha nokulwisana ne-gender based violence, meaning nomzali makaxhotyiswe ukwenzela into yobana umntana xa efika nolwazi umzali akwazi ukumkhongozela umntana. And sithi ke ngoku thina siyinjongo yesizwe chuma asinawukwazi uthetha nge-sexual transmitted infections, sithethe ngo-HIV, singadili ne-issue ye-domestic violence because abantwana emakhaya bayahlukunyezwa nangokwesondo. So loo nto ithetha into yobana sinabantwana esicinga fana into yobana bakhulelwa besesebatsha okanye bangene eluthandweni besesebatsha because yintando yabo. Abantwana ngelinye ixesha bayaprepherwa ngabazali bebagruma for izinto ezirongo ezi-unfair for abantwana. So asinawukwazi as a country to deal with one issue. We need to look at the intersectionalities when we are responding to the issues ezidibana nomntana. So urhulumente wethu usebenzisa i-approach or imodel ebizwa ukuthi it's an socio-ecological model whereby we want to look at umntana ekhula, sijonge kumzali okhulisa umntana, sijonge ebahlalini abakhulisa umntana, sijonge kwiinkqubo zikarhulumente ukwenzela into yobana silwe nezinto ze-mental health, silwe nezinto ze-GBV and HIV and teenage pregnancy. In closing, Notyatyambo, kukho umzali omameleyo at this particular moment nomntana abakhona bavalile esikolweni, ufuna uthini kubo? Ndifuna ukuthi umzali makavule ithuba lokuthi umntana makathethe, akalawulwa ngumntana. Abazali ayisithi sodwa esizawuxelela abantwana what to do, nathi sine-responsibility yokubamamela abantwana so that sithi sikhoparenta nabazali abakhona ezimpilweni zabantwana nabazali abangekho ezimpilweni zabantwana babo, sikwazi ukubonisana nabantwana because impilo ne-voices zabantwana they matter. We should respect one another, nabantwana bethu basimamele. But if kukhona apho abantu badinga uncedo khona, oonontlalontle bakhona, mabahambe badibane noonontlalontle futshane nabo or basebenzise i-toll free numbers as available if banayo access to i-network. Thank you so much. Notyatyambo Makhaphela from Yinjongo Yesizwe. Mem, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Thank you, Puti, for the invite. Bye.